Selamat pagi, anjaha salam sehat banta ganupan Bapa Inang. Paima ituruskon hita horjanta bani sogot on, kita awali hidup kita dengan mendengar firman Tuhan. Paunduk hita uhurta, martonggo hita. Diatei tupa ma Tuhan sombah nami hu Bamu. Ibagas uhur na martarima kasih hanami puho bani sogot on. Bani pasu-pasu ni Ham na ijalo hanami, sihol hanami Tuhan marhorja ibagas dari on, marhasomankon Ham marhitei firman Tuhan. Ajari Ham hanami Tuhan, anjaha urupi Ham hanami sadari on. Amen. Hata ni Naibata ambilan banta sogot on hita ganupan na hinarga ibagas Jesus Kristus, tarsurat bani kitab Jesaya bindu 5 ayat 20. Sonon ma ihatahon ijai. Bursik ma halak na mangkatahon bani na bajan, ai do na madear. Anjaha bani na dear ai do na bajan. Na mambahen na golap gabe na siang, anjaha na siang gabe na golap. Na mambahen na mapaet gabe matobu, anjaha na matobu gabe na mapaet. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas Jesus Kristus, haganupan jolma pasti marosuh bani na madear. Anjaha haganupan jolma pasti marosuh bani na manis. Yang menjadi persoalan, apakah haganupan jolma manggoluh ibagas na madear? Anjaha haganupan do na ni jolma marpala-pala untuk membuat yang termanis. Hita haganupan, anggo iidah hita firman Tuhan sogot on, anjaha mangidah hubani sejarah, bangsa Israel adalah bangsa kategori yang sudah pintar, kategori yang tahu banyak tentang kebenaran, kategori orang yang sudah banyak mendengar firman Tuhan. Tapi justru bani ambilan on Jesaya mau menegur, paingatkon, pagolpahon bangsa Israel yang sudah banyak mengetahui kebenaran, tapi justru tidak hidup dalam kebenaran. Yang sudah banyak mengetahui terang, tapi justru tidak berpihak kepada terang. Ase boi do sampe idah hita bani bindu 5 on, sampai lima hali atau sampai enam kali ya, Jesaya mengucapkan tentang bursik. Dalam arti celakalah. Siapakah yang disebut dengan kategori orang celaka? Adalah orang yang mengetahui tapi tidak melakukan. Orang yang sudah mendengar tapi pura-pura tidak mendengar. Orang yang sudah mengetahui tapi tidak melakukannya. Sonai ma hata ni Naibata bani sogot on. Jesaya sihol pagolpahon bani bangsa Israel, na ija goluh ni bangsa ai domma berkoalisi, bekerja sama dengan dunia on. Sehingga lang boi mangidah kebenaran ai be. Bahkan domma tertutup mata rohani, mata jasmani ni sidea laho mangidah kebenaran. Baiklah oleh karena apapun yang ada di dunia ini. Hita haganupan, hita pe ra do da lang torang pangidahta bani hasintongan. Lang Lang torang pangidahta bani na golap. Lang boi iidah kita ai. Atau pura-pura tidak melihat, atau pura-pura tidak tahu. Ase jelas do Jesaya mangkatahon, halak na berkoalisi, berkompromi, bekerja sama dengan kejahatan, bursik. Atap Jesaya mangkatahon nini, celakalah. Halani aha? Domma ihatahon bangsa ai, na jahat ai gabe dear. Na golap ai torang. Nah, artinya hidup mereka sudah banding terbalik dengan firman Tuhan. Hita haganupan na hinarga ibagas Jesus Kristus. I tonga-tonga ni dunia bani panorang on, ketika memang kita mengatakan kebenaran, Bapa Inang, ra do gok munsuhta, lang marosuh mangidah hita. Ketika manggoluh pe hita bani goluh na torang, ra do homa ibahat halak marosuh mangidah hita. Tapi sadari on nini firman Tuhan hubanta, kita harus punya integritas. Kita harus punya jati diri. Dan kita punya harus komitmen. Anggo Jakobus mangkatahon, katakan ya jika ya, katakan tidak jika tidak. Na artini goluhta on lang abu-abu, tapi goluhta on torang do. Lang berpihak hubani kejahatan, lang berpihak hubani na masambor, lang berpihak hubani kegelapan. Tapi justru tugasta na porsaya, ai ma mengubah kegelapan menjadi terang, mengubah kejahatan menjadi kebaikan, mengubah yang pahit menjadi yang manis. Dibutuhkan perjuangan untuk on. Anjaha dibutuhkan keberanian untuk on. Halani ai hita haganupan na hinarga ibagas Jesus Kristus. Sadari on ham pakon au lang kategori halak na bursik, tapi kategori orang yang berbahagia karena sudah mengubah kejahatan menjadi kebaikan, sudah mengubah yang gelap menjadi yang terang. Halani ai hita haganupan na hinarga ibagas Jesus Kristus. Orang yang mengetahui kejahatan akan malembangi hajahaton. Orang yang mengetahui kebenaran akan hidup dalam kebenaran. Orang yang mengetahui kegelapan akan keluar dari kegelapan. Orang yang mengetahui terang akan hidup dalam terang. Sadari on, on ma hasomanta laho marhorja, pakon laho marpikir, pakon laho mengambil keputusan i tonga-tonga ni goluhta. Ham pakon au adalah maningon berkoalisi pakon Naibata, maningon berkompromi pakon Naibata, seng berkompromi pakon dunia on, seng berkompromi pakon kejahatan-kejahatan. Halani ham pakon au, ai ma garam ni dunia on. Firman Tuhan hari ini sogot on paingatkon, pagolpahon ham pakon au, ase anggo dong idah hita na golap, mari kita bawa terang. Lang dihut bai na golap. Anggo dong idah hita na salah, lang dihut bai na salah, tapi mengubahkan kesalahan menjadi benar. Halani hita ganupan, Jalo hita ma hata ni Naibata ibagas sogot on. Marhasoman Tonduy Na Pansing, mangajari pakon mampargogohi hita haganupan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, bani firman Tuhan sogot on, mangajari hanami, ase ulang berkompromi hanami pakon kejahatan, termasuk pakon dunia on. Tapi kami punya warna, halani domma ipalihar Ham goluhnami. Age pe Tuhan terkadang menuai pro dan kontra do ketika kami hidup dalam kebenaran. Tapi setidaknya kami setiap hari marpala-pala hidup dalam kebenaran. Tarima kasih Bamu Tuhan, ajari Ham hanami mangkorjahon hata ni Ham. Amin.